Halo Bunda, hari ini saya mau share tentang cara membuat sop udang yang bagus untuk batuk pilek anak. Yang pertama, didihkan air. Setelah itu, iris bawang merah, bawang putih, dan daun seledri. Selanjutnya, setelah air mendidih, kita masukkan semua bahan yang diiris tadi. Lalu, masukkan udang dan kita tunggu sampai udangnya matang. Setelah itu, masukkan penyedap rasa dan garam secukupnya. Setelah matang, siap untuk disajikan.